Агаягар халлаата булан аспит чечня серитигер сахасеритенис жала дилин сотрудник тара этикестерин толлан суруспалан кальбитра. Комойор хин сорохтор тен нюветахтере сунтарлухун той бахойны хелеген үз бастыңы чета Михаил Иванов, Аркадий Савинов, онна Игор Васильев эти серитене мергелі ветахтере. Чечня серитер лохторын толу курбу тетеркен улыттар керестер абилис трорлута. Сунтардағы из жала дилин сотрудник тара биргөлі лавит жерой доғатырын умнуваттар. Сүтіктях түрі пітеркетті білсе көрсе хеджалар туқ кылларынан өйбіл көмен оролыр. Папата хит үлі лавит аған, папам той аған қатарым дейін папатын күрдік милиция, полиция үлі хит болуын бағарар. Аның бұл полиция үлі хиттарығар мен ұлыхан мақтал бұн, ұлыхан мақтал бұн тердебін.